Cały kamyk nie przyjechałam. Pływa sobie. Łatuś, chodź! Nie idziesz, nie? Tu się telepie ten kamyk. Coś czuję, że to twoje fotografowanie no niezbyt dobrze się skończy. Czemu? Kaczka na horyzoncie. Gdzie? Łatka sobie wzięła jedną trzcinę. A co to? Chodź tu, Saba, chodź. Saba, chodź! Chodź, nie bój się, chodź. Łatuś! No chodź, nie bój się. A to tu się działo. Nie tu na tym. Ja. O. Ale mnie chłapałaś. Mały wypadek przy pracy. A chłop. Oj! Oj, Sabcia. O, fajnie. I gdzie byłaś z Julką? Tam chodziła.